Langthe hoi lang. Nanglitum nang hang lasi arnisi ilitum a-CM sir tok-etlo lapen laso apot non Delhi si dolo lapen prapjin pen sanction po dak total 135 crore CRF, Central, mane Rural Development Fund, laso scheme pensi, laso scheme pen la non abang ke Rongchek pensi klemlo, ata 114 crore do, sa non dak abang aro ongthuchet. Lapen atovar ta thichet tahai. Socheng constituency Amlong polling station along lo, dak jasemet pet dak booth committee president secretary atum amethang aning keme pen labangso asai hem kekim pon alanglitum aphan chorolo lapen son thakthak si kaprek kaprek along tame nelitum office methang asai hem kekim ponji aphan tame chesek chedang ponlo. Lasi pini dak abang ke kaprek kali, election a-campaign pu dak kali, dak abang alanglitum booth committee atum aning keme pensi methang alanglitum kimlo, labangso asai hem nangkangpulo. Lapen dak pini abang ke joining ta do, dak APHLC asong aphan aning kachethek ave pen pini dak bang throksi nerkep nangjoin dun do, lapen nangjoin dun lang dolang setame pini abang jasemet nelitum joining lapu le kebi kali, labang ke methang office asai hem joining olo ketang ingkangpu amei anchot lapen dak kadokave chethan longlo lapen kedamtang abang ke dak APHLC si haipon setame non abang ke nelitum puthot BJP kapahai aphansi kam klembomlo lapen kedamtang alanglitum kachongthui an alam abang ke non rat atum chinilo je APHLC atum ahokpet nelitum aphan nangchongthuidetlo pu abang ke pini Socheng arat ta chinilo, lasi nelitum tame chingki chethan ponbomlo je isi pen isi keklem piponji pon lapen rat akesung katora tovar me lang lapen kacharli ahin tame nelitum, ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng pensi neli klem piponbomlo. Pini dak Hamren along tame ilitum West Karbi Anglong district tame jasemet theklonglo, tovar tame non chengponbomlo, kejun alang aphan tame nelitum klemponbomlo. Pen danglok kaprek kaprek rong asor aphan jasemet pet purthimi akemang keboi kesungdet atum aphan longle patta kejoi pen kepiji aphan tame nelitum klemponbomlo. Lasi halahui aphuthak tame nelitum ration card aphuthak tame non klemponbomlo. Lasi jasemet pet Bharatiya Janata Party atum akemang lahelo, keboinei atum mate kapaphi atum aphan aphrang anat kevanji, halaso ateng pensi nelitum dak pini tame chethan chimum ponlo pen klem piponbomlo.